La creación de la food truck iba a ser en un primer momento en la fachada del local y así tener un punto de atención para los pasantes de la zona. Por motivos de normativa decidimos crearlo dentro y al final lo hicimos centralizado en la barra, aprovechando el uso común del propio elemento. Por este concepto situamos la entrada de la cocina y el show cooking a una distancia corta e ideal para no cortar el paso a los camareros que había detrás de la barra. Dentro de este show cooking aprovisionamos el espacio con mesas y timbres, que son las cámaras frigoríficas, y una pequeña estantería para la parte de la vajilla. En la parte de los clientes sacamos un poquito más el ala de la barra para buscar la comodidad ergonómica al comer y crear un frente alto para poder cubrir la zona de trabajo y la diferenciación entre las dos áreas. Para centrar la atención en el show cooking decidimos crear un tejadillo para buscar ese espacio interior y crear la oposición de los espacios dentro del propio local. Seguimos con la idea de la food truck y por lo tanto buscamos ese tejado callejero para implantarlo encima de la barra. Hacemos caer del tejado las bombillas de fibra para crear un ambiente y una iluminación diferenciada del resto. Dotamos el show cooking con un frente de una furgoneta recuperada de un desguace y le cambiamos y acomodamos una iluminaria nueva decorativa en los frentes de la propia furgoneta y en los pilotos de los laterales del show cooking. Y así quedaría finalmente nuestro show cooking en Street Food Market.